isang lang abenyo. Tatan, damo kinakita di Facebook, idag Facebook nga. At dati may isang tao nga agpatpatukar ti Ilocano song, sana i-translate ti English. Gapo mo ni inayong ngaw-ngawan nga feeling nga aging English, nga agpractice nga aging English, padasa mama ti agi-translate ti English no kaya. Tatan, anak ko, dati nga video, inaramid ko lang ang pagkakatawaan tayo. Tasapay ko mga magustuhan nyo, Ken, Rogianan tayo. Ay, tatangayang anak ko, pinapili nga kanta, RIRIBOK dito'y BIAGKO. Amoy na di nga kanta, no? Ilocano ka among day di nga kanta, kamay isang legendary nga Ilocano song day jay. Alam nga ro doon, padasan mo ni ina yung ngaw-ngaw ti agi translate ti English, no kaya na mo ti agi English, tapno ready nga mapano ka di American, no ada ti maasawa na nga Hawaiano. Tatan, rogyaran ti nga ro doon anak ko, sapay ko matamali makapiright day to eh. Adjako nawaya. Muna pala dahil dyan i-translate tayo. Punanakit. Amom lang aruden. Adjako nawaya. Punanakit. You know me. You freedom. Nawaya ka freedom sa dahil dyan English na. Freedom. Amom lang aruden, you know already, adjako nawaya, that I am freedom. Dayjay next. Lang day tuyurik na. Next ko na nakit, ngem RIRIBOK palang day tuyurik na. English na dikat, no RIRIBOK palang. No, you naughty my life. You naughty my life and feeling. RIRIBOK lang day tuyurik na. Next. Kastamet nga adan, sung batan itibiyag. Kastamet nga adan. Kastamet nga adan, anat English na? Kastamet nga adan. It's there. Kastamet, sung batan itibiyag. You answer the life. It's there, you answer the life. Kuna na day jay. No apay nga syakpay lang ti sulisugem. Kuna na nagnato day tay, naglaing dati kumanta. Why me is the sulisugem? What English na ti sulisugem? Why me is the pas palang anak ko, pas palang sugdanan tayo today ta sulisugem. Sulisugem. Basol day tuin ka, basic day guys. The basol. The sin, your sin is going. Basol tain ka, una na ka. Your sin is going. Kapanan na nga ta dato kanta. Anyak idar darira. Why is the blood? Ay, dardara nga yung DJ, dardarira mo. Why is the blood latag? Hindi makapanuno sa English na dahil dardarira. Next one.
Isu nga pangaasim ka din kaadaywan na. Please let me go and go away from me. Basic day, guys. Tuloy tayo dati kanta. Panunutem ko ma. Data tinalakad at amo ni inayo. You thinking of me. Day. You thinking of me. Panunutem ko ma. Uso day. Tapuso alundaan. Your heart is beautiful. Day. Lukas tilam na siya ti mailawan. You and I is going wrong. Day, English na day, mailawan, wrong. Next. Sikat dimteng, RIRIBOK TUY BIAGKO. Ti English na day, kat. You came to me with RIRIBOK. With you perdi. you RIRIBOK. Apo, comment down below. Tulungan ako na anak ko. RIRIBOK. RIRIBOK. Ay, nakamot RIRIBOK. RIRIBOK dati umublak ta. RIRIBOK. Pas pala day, pas. Pas pala day, subyanan tayo ito day. Subyanan tayo day. RIRIBOK TUY BIAGKO. RIRIBOK. Aguray ka man. Sumarsaran no. Anja mo dati RIRIBOK. RIRIBOK TUY BIAGKO. You are saka mati RIRIBOK ket. You are messing around. Hindi gilatan messing around. You came into my life with messing my life. Dayjay, English na dayjay. Simbeng panunot kitam ket nagirut. Karena nasimbeng panunot ket. I'm thinking of the brain. You see, it's very strong. Dayjay. Nasimbeng panunot kitam ket nagirut. Nagirut ket is strong. Is strong dayjay no ka. Jak mailimed, nga adda panagayat ko. Jak mailimed, I can't lie to you with my love so tender and care. Dayjay, English na dayjay. Ngem agamakak, ta isot amok nga pakasagmakak because I'm afraid because I'm going to down and afraid from you. Dayjay. Next. Interlude. This song is brought to you by Milky Nut. Thank you so much. Basol daytoy ka. Basol. Sin. Your sin is here. Your sin is going there. Siyempre, Basol tadiin ka. Your sin is going there. Anyak idar darira. Dati idar darira na tayo. Hindi mo English na dati idar darira. Comment down below na amoy dati English na dati idar darira. Tapos na amoy inay yung ngaw. Next.
iso nga iya day anan? Agori ka? Taadaywan na. Go away from me. Panunutem ko ma. You think of me. Tapusok alundaan. Tapusok, my heart. Go shalalala, shalalala in the morning. Hindi ako na tulundaan, anak ko. Nukastilang asyak mailawan. If I'm going to be not there to you. Sikat ginteng, ariribok to'y BIAGKO. Simbeng panunot, kitang ket nagirut. Jak na ilimen, nga dapat nagayat ko. Ngem agama ka, kay sa pagkasagma ka. Datang arudan anak ko, te. Version ni Inayo ti RIRIBOK to'y BIAGKO. Sabi ko mata, nagustuhan nyo. Kin nakaagal kayo, ti basit nga English translation ni nga nagapo kin Inayo. Diyos ko nabannog ni Inayo nga agkan-kantan. Nagawin sa gaysay mo basit dato'y buok ko. Sabi ko mata, nag-enjoy kayo anon kadati nga video. Ag-subscribe kayo kadati channel ni Inayo naman di kayo nakasubscribe. At kikita na ito man nata kadati sumaro na nga video ko. Bye-bye!